Bonsoir et bienvenue à tous. Pour la deuxième fois, je suis très heureuse de partager ce moment de lecture avec vous au Chant du Monde. Et voilà, on y est, c'est le printemps, il pleut, mais la nature s'en réjouit. Et la poésie est à l'honneur avec un thème explosif pour cette 27e édition du Printemps des Poètes, la poésie volcanique. Un thème qui devrait faire monter un peu en température. Alors pour commencer, qu'est-ce que la poésie volcanique? Ça peut être beaucoup de choses en réalité. Il s'agit d'un thème riche et très ouvert. Tout d'abord, tout simplement une poésie évoquant le volcan lui-même, comme c'est le cas pour les poèmes de Voltaire, Victor Hugo et Aimé Césaire, que je vous lirai tout à l'heure. Mais aussi une perception de la poésie comme animée par des forces telluriques. Un volcan est une force tranquille dont la menace est latente et invisible jusqu'au moment où il entre en éruption. Il est donc tentant de comparer les profondeurs de la Terre aux profondeurs de l'âme humaine, en suggérant que le poète puise dans des forces souterraines pour écrire, qu'il accumule au fond de lui une sorte de magma avant de laisser rejaillir cette matière sur le papier. Ou encore une poésie qui évoque un caractère, un tempérament volcanique, plein de fougue, de violence, d'ardeur, comme une passion volcanique, par exemple. Dans ce cas, il s'agit souvent d'une exploration métaphorique des émotions humaines à travers l'image des volcans. Pour développer un peu tout ça, je vais commencer par vous lire un texte qui exprime plutôt bien ce qu'est la poésie volcanique. Les volcans, phénomènes naturels, captivent et fascinent l'humanité depuis des millénaires, évoquant tout autant les mystères d'un monde souterrain que la force brute de la nature. Ils impressionnent par leur majestueuse capacité à projeter des cendres, de la lave et des roches à des kilomètres de distance. Longtemps considérés comme des manifestations de la puissance et de la colère de la terre, voire des dieux, ils ont occupé une place importante dans de nombreuses cultures anciennes, partout dans le monde, inspirant de multiples légendes et croyances populaires. Dans un registre plus positif, les volcans apparaissent également comme une source de renouveau et de purification, les terres volcaniques étant particulièrement fertiles. Ainsi, le volcan, symbole de résilience, incarne tout aussi bien l'énergie et la destruction que la renaissance, la régénération. Le volcan, avec sa puissance et sa majesté, trouve par ailleurs écho dans notre monde intérieur. Comme un volcan, la poésie volcanique se nourrit de l'intensité des éruptions soudaines, de la puissance des sentiments. Les poètes exploitent la force destructrice et créatrice des émotions. La colère qui gronde, la passion qui consume, la douleur qui se fiche comme des cendres et la renaissance qui suit l'éruption. Le volcan peut être utilisé comme métaphore pour exprimer des émotions intenses, des transformations, pour explorer des thèmes de destruction et de création, de colère et de régénération. Ce thème constitue ainsi le support idéal pour exprimer les bouillonnements et bouleversements intérieurs. On peut évoquer la puissance d'un feu intime qui couve sous terre et ne demande qu'à trouver le chemin pour jaillir. La force d'un feu exprimant l'ardeur des sentiments. Merci au musée des Augustins, le musée des Beaux-Arts de Toulouse, actuellement en cours de restauration, pour cette présentation très explicite. Ainsi, le thème de ce printemps des poètes ouvre un vaste champ des possibles dont je vais essayer de faire le tour ce soir avec des textes puisés dans le registre classique et contemporain, mais aussi avec des textes concoctés tout spécialement par les auteurs du collectif Elles préfèrent le court. Pour ouvrir cette lecture, je vais m'en remettre à une citation de Jacques Perret. « Si les hommes ne dansaient pas sur les volcans, je me demande où et quand ils danseraient. L'important est de bien savoir qu'on a le volcan sous les pieds afin de goûter son vrai plaisir d'homme libre. »
Une citation parue dans Bâton dans les roues, publié en 1953. Maintenant, je vais commencer la lecture des textes choisis dans le registre classique par un extrait de poème sur le désastre de Lisbonne, écrit par Voltaire en réponse à Rousseau en 1756. Ô malheureux mortel, ô terre déplorable, ô de tous les mortels assemblages effroyables, d'inutiles douleurs éternelles entretiens, philosophe trompé qui criait « tout est bien », accourez, contemplez ces ruines affreuses, ces débris, ces lambeaux, ces cendres malheureuses, ces femmes, ces enfants l'un sur l'autre entassés, sous ces marbres rompus, ces membres dispersés, 100 000 infortunés que la terre dévore, qui, sanglants, déchirés et palpitants encore, enterrés sous leur toit, terminent sans secours, dans l'horreur des tourments, leur lamentable jour. Aux cris demi-formés de leurs voix expirantes, au spectacle effrayant de leurs cendres fumantes, direz-vous, c'est l'effet des éternelles lois qui, d'un Dieu libre et bon, nécessite le choix? Direz-vous, en voyant cet amas de victimes, Dieu s'est vengé, leur mort est le prix de leur crime? Quel crime, quelle faute ont commis ces enfants sur le sein maternel écrasé et sanglant? Lisbonne n'est plus. Eut-elle plus de vices que Londres, que Paris, plongé dans les délices? Lisbonne est abîmée et l'on danse à Paris. Tranquilles spectateurs, intrépides esprits, de vos frères mourants contemplant les naufrages, vous recherchez en paix les causes des orages. Mais du sort ennemi, quand vous sentez les coups, devenus plus humains, vous pleurez comme nous. Croyez-moi, quand la terre entr'ouvre ses abîmes, ma plainte est innocente et mes cris légitimes. Là, c'est pas grave, je prends. Là, nous sommes bel et bien dans la première acception de ce que peut être la poésie volcanique, tout comme dans le prochain texte de Victor Hugo. Pour le Comte de Lille, Victor Hugo est un volcan. L'acuité et la diversité de ses perceptions s'animent et jaillissent en images vivantes, toujours précises dans leur abondance sonore, toujours justes dans leur accumulation formidable ou dans leur charme irrésistible. Qu'importe les scories qui se mêlent à cette lave, elles s'y consument et s'y engloutissent. C'est donc tout naturellement, pour ainsi dire, que l'œuvre poétique de Victor Hugo évoque pour lui le paysage de son île natale, La Réunion. Il s'agissait là d'un extrait de Paroles de volcan, ce que dit la bouche de feu, de Françoise Chenet-Faugeras. Et nous allons donc continuer avec Victor Hugo et 3 extraits de Chants du crépuscule, publiés en 1830. Quand longtemps a grondé la bouche du Vésuve, quand sa lave écumant comme un vin dans la cuve apparaît toute rouge au bord, Naples s'émeut, pleurante, effarée et lascive. Elle accourt, elle étreint la terre convulsive, elle demande grâce au volcan courroucé. Point de grâce, un long jet de cendres et de fumée grandit incessamment sur la cime enflammée, comme un coup de vautour hors de l'air dressé. Victor Hugo présente ensuite le volcan sous un aspect positif. Le Vésuve libère la ville de l'idolâtrie grecque. Soudain, un éclair luit. Hors du cratère immense, la sombre éruption bondit comme en démence. Adieu le fronton grec et le temple toscan. La flamme des vaisseaux empourpre la voilure. La lave se répand comme une chevelure sur les épaules du volcan. En totale contradiction avec la philosophie de Voltaire, Victor Hugo considère la place de Dieu dans toutes les manifestations de la nature. Mais c'est Dieu qui le veut, tout en brûlant des villes, en comblant des vallons, en effaçant les îles, en charriant les tours sur son flot en courroux, tout en bouleversant les ondes et la terre, toujours Vésuve épargne,
en son propre cratère, l'humble ermitage où prie un vieux prêtre à genoux. Après avoir abordé le sujet de Dieu, continuons avec un extrait d'une saison en enfer d'Arthur Rimbaud, publié en 1873. Vous verrez que là, nous sommes encore dans une autre forme de poésie volcanique. Ici, le poète a emmagasiné tout le magma, tout le combustible qui l'amène à exprimer cette éruption soudaine. Ce besoin irrépressible de laisser rejaillir le feu qu'il couvait en lui. Nous sommes en plein cœur de la poésie sulfureuse, celle qui sent le soufre comme un craquement d'allumette. Une saison en enfer, Arthur Rimbaud. Jadis, si je me souviens bien, ma vie était un festin où s'ouvraient tous les cœurs, où tous les vins coulaient. Un soir, j'ai assis la beauté sur mes genoux, et je l'ai trouvée amère, et je l'ai injuriée. Je me suis armée contre la justice, je me suis enfuie. Ô sorcière, ô misère, ô haine, c'est à vous que mon trésor a été confié. Je parvins à faire s'évanouir dans mon esprit toute l'espérance humaine. Sur toute joie pour l'étrangler, j'ai fait le bond sourd de la bête féroce. J'ai appelé les bourreaux pour, en périssant, mordre la crosse de leurs fusils. J'ai appelé les fléaux pour m'étouffer avec le sable, le sang. Le malheur a été mon Dieu. Je me suis allongée dans la boue, je me suis séchée à l'air du crime et j'ai joué de bons tours à la folie. Et le printemps m'a apporté l'affreux rire de l'idiot. Or, tout dernièrement, m'étant trouvée sur le point de faire le dernier couac, j'ai songé à rechercher la clé du festin ancien où je reprendrai peut-être appétit. La charité est cette clé. Cette inspiration prouve que j'ai rêvé. Tu resteras hyène, etc., serait écrit le démon qui me couronna de si aimables pavots. Gagne la mort avec tous tes appétits et ton égoïsme et tous les péchés capitaux. Ah, j'en ai trop pris, mais, cher Satan, je vous en conjure, ô prunelle moins irritée, et en attendant les quelques petites lâchetés en retard, vous qui aimez, dans l'écrivain, l'absence des facultés descriptives ou instructives, je vous détache ces quelques hideux feuillets de mon carnet de damnés.